rizki kone bune be au godaan ka muamna aina kasih toy adem dinahu seharusnya tede deire lebih utama re la anda ku dimantau fiki dede wali la rizki wali kone inggi ja godaan wanita dosi be ya fiki kunahu inan gen perjuangan nahu luar biasa tiwara doula o kunahu arie kabua angi kelo anakku tiwara doula o kunahu poda wara aman hanya sebatas mbena belanja pak di rumdai dohon nahu ke mulai dari ujung kaki sampai ujung kepala ko arie di badem gomi hancur hati nawe hancur usaha nahu pindah lo ese lo aku nahu deni lo sado ternyata lo pindah nahu anak nahu tahu masalah do hanya badeng gahina hina cempe do na baden gahi dede wali aman tapi wati bade na bune ade na humar kanai angi lo ana makanai angi lo ana sadoho wati bade na hengge na wati bade na dawara ana na ti bade na pilih tuta na dawara na ti pernah ditanyakan kabar tentang Rizka Jumari tiwara pernah nahu syukur babara rahi kuma aken pa na cilir panga di wair ana bingaha sama nahu labo anakku tolu na laola nas waranda amana ro masodi haba ana naro wati si telpon ba anak doh karena lavanda ora baden begitu menderita kunahu ke arye karena angi lo ana begitu menderita pai nahu tiba dek dinggahi ke badou surah bahagia anak menconggor tanah gali lobang tutup lobang nahu dirubah anak tiwara inai rumai aijana semata-mata sadoho padika dewe anggahi ni wa ujara watine nikah siri wa ujara nikah cata orang ngawa mena anakku ka raho naka ngampu ade marukai na marung laon nahu ke tiperna paida laon akalalo dengga lalo na maru ta kompe nahu raho ka ngampun jauh nahu ka ngampu tetap ka ngampu au ne em nahu ade nake masalah de kasih sayang aman butul rizki ka badem nahu edet takinggahi kasih sayang aman benda waranda ade masalah da rizki ake mbara to imbe ba aman semangat au pamai telepon aman bela rizki ainam pacili la rizki baru lapor di polisi bahasa edenda diungkap di ana laina bune anai nikah waup anai bune re jalani ne lata be de kusi de ne em nahu warang wam nahu la rizki wau sereng gori wa prane nikah pra nahu nahu tine eku au nikah prang gomirane nikah mune lata be urusan dai medere nahu tetap dukung batu yang penting lau tahun sudah lau iha lamu pangah di rumah sa depan nahu tera pasar au lavanda na nengge esa na nengge au satake nahu tiplok paksa do boto pa anak kumakalai di fiki banahu len poril rizki ari au sarumbu nahu wara bune labo triples ko ne badem gomi ari iwa punda di ina bune nahu gomi re ko ne muncenga la ale tene perhatian di anana kone dawara piti dimbein tapi kasih sayang gepa pohura nura barero la Rizka Jumari kapan dan di mana tiwaran ibade manggomi lanas tiwara pernah nambai kasih sayang anan mereka itu rindu dengan kasih sayang ayah badem gomi are nahau kene kunangi are na waram poi oi madaku ke na waram mangu au sarumbu nahu gahi menalenga lo waram peke itarave mo ora kempes ina iwa ulala punda di ina bune nahu are iwa punda di ina bune nahu do hanya badeng gahi na karakar ne emenan tapi wati fikin aden nahu kembali ke rumah are mungkin ake jalan takdir dirubah anak tapi dengan rawincaran wati lo di kancaran cau bandai au bune ake ni masalah kain bawar kana ena mena eloko ciande bukan berarti ndai salahkan bukan ndai mbei semangat sport de ku dom sekolah sarjana bade
Nahu tambah semangat ku anak. Karena nahu orang berpendidikan. Nahu ku bade aturan. Nahu bade lah ke anak ku kan. Karena wati puas na. Au dengan aura ne ela rizki re. Ne esa doho pa dituruti. Ne ela rizki bati bara. Ba orang ngaba la rizki. Dan nikah siri, nikah catat ngaba anak. Tapi batu jawab singgah ela rizki re. Nikah catat dengan lava aja. Ndak usah bagi-bagi undangan. Dedes. Au kombiniap nani bati bade. Eta niang kana nela batu. Nanelo au. Nguartay. Ake wali ke bara wali kudo malau raka pamutar ese kodim kan enta tabera bade kain. Lauraka na pamutar ese kodim kan. Be kombidan ramil pekat ren malau raka. Lo telpon ku badan ramil pekat ka pamutar bahwa pamutar macili la rizki. Dia seorang prajurit. Sudah mencemar nama baik orang. Bune si prajurit re. Dede sih. Kan pada hukum. Bagu dibiikan na doa se kodi maka pamutar ka malah cilil rizki. Malah do ka na may sodik buni habal rizki. Nah kasih aden na pamutar ka len au. Kasih aden au bakan dede ba aman. Kan dede ba aman ti ora kasih sayang do. Poda tahun anak la nasre bukan lewat HP. Cari anaknya itu di mana. Poda si dia yang bertanggung jawab. Tapi sandede paluan anda din sarjana. Sarjana memang. Tapi harus bersyukur. Entah ku anakku masabar. Wati wara bune tabe asa doho. Maparangi makurang aja mena. Wati waran. Ni manahore aing kan dede anakku. Syukur lah rizki lah tahu kai lo iha dekan bune. Des difikir. Ake semata-mata sadoho cau. Wa ujar batu warne anakku ka. Gahin anak ay mga diede dula sambean. Kombia wati wara jalan ku mada mamay. Ade nake takdir mad. Mada maafkan semua. Tapi ade maafkan mada au ade mada. Sadoho wati bade na bune ade ananaw ka may sodi na inan marganay. O may sodi bau. Ay bade gahi. Au bune la naska bade na bara anana. Bade na bara anak. Wati bade na bagaimana hati ade anak ka. Dede jawali bune lavanda doho. Bor bade punya masalah ke. Ndak usah digembar-gemborkan. Ndak usah lah. Karena enae masalah ke. Cukup modal re. Di modal di. Au kai kombini kehidupan. Ada dabara mena kaya dirawin ke ni. Nem nah. Ake ke. Ne basa doho la rizki la. Ndak kau nah la rizki la awa. Kau nah lao. Kernam kantan. Malahan kau nah wakani doho lao awan. Lao abaka. Bune-bune ngay do berne emu. Nah wati rakanta ko. Yang penting nah rido akan gomi anay. Wa orang lo kabune. Ne kabune si. Masa nah ni hade anak. Dede. Ake ke sto inggahin namin na chili la rizki. Inay. Nah pelok anak kung gorira. Gorir anak. Nggak dinggadu po ang gari eli na ake ke. Akalawanda. Nggak badik. Ay hanya bade ade sa luhong puwa. Tapi bade jap ade anak nah. Au nahu inang ke merekandung. Mereka nae la rizki dari umur 7 tahun sampai sekarang. Bati wara kasih sayang ama. Bau dak bade kain. Bau dingeri ke bade na bak bade kendaki ai. Ngahi sadoho baranda wara lau aba nahu aba ede. Malangwa la rizki. Rizki modan hati pernah ku aba ede. Ngahi wali mena sadoho. Wara lau ese kepala lingkungan lo eda angin lo dom tua la rizki lau kake. Sampai nin ake tibara dom lau ese umma. Tiara dom lau ain kau tala coba mena. Ede de cau la rizki ya. Konen tabain daka ananahu. Ti cau empat tala coba hanu do. Awas serberen untuk kesimpulan keputusan bersama re. Awas singgay seramba de seterusnya ina kambe ko wali. Aina cer de wali. Au nahu ke seberapa sih iha ade sadoho dibandingkan nahu inan ake. Inan berkanain ay toy kala baun. Kana kesek. Ampo si lavanda maloka ao. Ampo si lavanda do yang mengerti. Ternyata lavanda sudah menghancurkan adenahu ake. Menghilangkan semua kepercayaan.
sajan rameci banahu anak do. Sekarang saya sudah diinjak-injak balawanda.